G'uiˬsha ve awˬ yanˇ awˬ duˬ g'uˇ suhˍ neˇ awˬ hkawˇ hk'e te na g'a naˍ leh, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ awˬ duˬ, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ awˬ to e hkawˇ lo awˬ piˇ maˇ, chaw ceuˬ, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ shaw hpehˇ leh, G'uiˬsha teˇ hpaˍ laˬ, G'uiˬsha dehꞈ dawˇ mehˆ, all creation chi ve miˬguiˬ hk'a peu-eˬ, the Lord made the human hk'a peu-eˬ ve a suhˍ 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 teˇ hpaˍ piˇ yaw. Teˇ chi awˬ hk'aw lo chi hk'e te leh a shaꞈ teˇ chehˇ ve awˬ piˇ maˇ beginning awˬ hk'aw lo, hk'e te awˬ hk'e te awˬ pa taw ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teˇ chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo example k'oˆ ve leh tawˇ pa ha k'oˆ ve, yaˇ nyi nawˬ a shu ve awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ sheˍ teˇ g'aˇ g'a k'oˆ loˬ leh, shu ve awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ sheˍ nawˬ shu ve awˬ meh hawˉ lo nawˬ a htoꞈ teˇ ceuˬ leh ve business teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo te chehˇ sheˍ hawˉ lo nawˬ awˬ ceuˬ k'ai leh te chehˇ ve awˬ ve hkawˇ naˍ leh awˬ ve hpaˇ hk'a suh g'a te leh, oˇ ve te leh teˇ g'aˇ tuˬ g'aꞈ te chehˇ yaw. Oˇ ve te leh nawˬ naˍ yuˬ sheˍ awˬ ve hpaˇ hkawˇ nawˬ ve manager teˇ hpaˍ leh nawˬ ve supervisor teˇ hpaˍ, hk'e leh nawˬ ve boss teˇ hpaˍ awˬ ve hkawˇ naˍ yuˬ chehˇ yaw. Hk'e te pa taw nawˬ ve a hk'a shuˍ shuˍ, a nyi naˍ yuˬ yawˇ hkawˇ hk'e k'oˆ chehˇ ce, yawˇ hkawˇ hk'e te g'uˇ ce. Yaˇ nyi miˬguiˬ chi htaˇ lo a nyi kanˉ te leh kanˉ hk'aˇ chi ve a ca leh, a nyi apply te chehˇ ce kanˉ chi ve job teˇ hpaˍ chi ve job chi haꞈ apply te leh nawˬ apply te ke chehˇ jaw nawˬ awˬ lo shu kanˉ cawˇ chehˇ ce geh, shu ve company teˇ hpaˍ geh hk'e te hk'e te pa taw leh, oˇ ve a hk'a shuˍ shuˍ, nyi hehˉ hk'e na g'a tuˬ cawˬ kiˇ hk'e te nawˬ shu ve awˬ ceuˬ yuˬ hpehꞈ nawˬ awˬ ceuˬ te nawˬ ve, nawˬ apply yuˬ te chehˇ ce ve awˬ shehˍ hpaˇ ve lehˬ, awˬ hoˉ ve teˇ hpaˍ hawˉ lo awˬ ceuˬ te chehˇ jaw mehˍ. Hk'e te pa taw oˇ ve hkawˇ naˍ yuˬ leh nawˬ shu a htoꞈ te ve le te, hk'e te ve te haꞈ ve nawˬ ve awˬ yanˇ piˇ ve ve k'oˆ, hk'e te haꞈ ve teˇ pawˆ k'ai, hk'e te chehˇ ce yaˇ oˬ, miˬguiˬ chi htaˇ lo yaˇ nyi awˬ yanˇ chi hk'aw lo leh hk'e te pa taw leh chi ve a hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ yawˇ nawˬ haꞈ hkawˇ hk'e te leh tcuh chehˇ ce, a htoꞈ a te ve le, a htoꞈ a yehˇ leh te ve chehˇ ce, cawˇ bawˇ shehˇ miˬguiˬ chi htaˇ lo nawˬ kanˉ te tuˬ nawˬ ve job, many many kind job lehˬ teˇ ceuˬ lehˬ cawˇ shehˇ nawˬ, taˇ nawˬ a hpawˇ ve te sheˍ, taˇ ha hpawˇ ve te sheˍ, shaw juˬ hpawˇ teˇ hpaˍ leh police teˇ hpaˍ, chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˇ yaw leh, chi ve teˇ ceuˬ lehˬ lehˬ awˬ hk'aw lo government teˇ hpaˍ leh president teˇ hpaˍ awˬ ceuˬ shawˍ cawˇ yaw chi ve awˬ hk'aw lo lehˬ hk'e te k'ai chehˇ yaw. Hk'e te yaˇ pa taw ve teˇ hpaˍ yehˇ ve awˬ ceuˬ te chehˇ yaw mehˍ ve hawˉ lo hk'a chehˇ chehˇ ce ve, awˬ ceuˬ te chehˇ yaw ve te naˍ yuˬ leh, yehˇ te sheˍ hawˉ lo k'ai leh nawˬ nyi naˍ yuˬ leh shu nyi ha g'a hpawˇ pehˍ a leh awˬ mvuhˇ hpawˇ pehˍ a leh, yehˇ hkawˇ naˍ chehˇ ce yaw. Oˇ ve a hk'a shuˍ shuˍ a yaˇ nyi nyiˇ ceuˬ hk'aˬ leh yuˬ tehˉ maˍ sheˍ. Yaˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha tcuh piˇ a sheˍ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo yawˇ ve disciple teˇ hpaˍ a nyi ha maˍ laˬ haˉ sheˍ. Tawˇ hkawˇ lehˬ chi teˇ hpaˍ, thank you pastor, thank you so much. Lehˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a nyi g'a mawˇ sheˍ yaˇ oˬ. Hk'e te yaˇ pa taw leh, yaˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˇ leh a nyi a hkawˇ hk'e k'oˆ maˍ laˬ sheˍ le. Hkawˇ hk'e k'oˆ maˍ laˬ leh a shu nyi hpu hk'aw g'aw chehˇ ve hkawˇ hk'e te jehˇ leh hkawˇ hk'e k'ai jehˇ leh, hk'e te yawˇ laˇ leh a nyi awˬ pon htaiˍ hkawˇ laˬ sheˍ mehˍ a shu k'oˆ ve teˇ pawˆ lehˬ, Yeˍsuˆ a shu ve manager, supervisor shawˍ laˬ shawˍ, boss teˇ hpaˍ, a nyi awˬ hk'aw lo government teˇ hpaˍ, president teˇ hpaˍ shawˍ tehˆ laˬ shawˍ ve hk'aw lo step by step a htoꞈ te leh chi ve a hkawˇ hk'e te ji shawˍ ve k'o yaˇ nyi chi ve a hk'a shuˍ shuˍ, pastor cawˇ yaw, elder cawˇ yaw, secretary cawˇ yaw, chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˇ yaw a nyi, chi hk'e gu taˍ laˬ sheˍ yaˇ nyi liˇ bon hpawˇ ha caˉ daꞈ ve teˇ pawˆ lehˬ a meh a. Hk'e te yaˇ pa taw leh, general teˇ hpaˍ cawˇ yaw, church board teˇ hpaˍ cawˇ yaw, awˬ hoˉ naˆ teˇ hpaˍ gu taˍ laˬ sheˍ hk'e te yaˇ pa taw chi ve a hk'a shuˍ shuˍ, yaˇ nyi oˇ ve haꞈ a shu tcuh piˇ a le, awˬ ha hpu tcuh piˇ a leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a, a nyi ha k'oˆ a laˬ sheˍ chaw ve teˇ hpaˍ yuˬ leh yehˇ leh step by step, teˇ g'aˇ piˇ teˇ g'aˇ ha maˍ daꞈ leh hk'e te laˇ sheˍ a. Hk'e te ve oˇ ve a teˇ pawˆ teˇ caꞈ kawˆ maˍ k'ai leh, oˇ ve teˇ pawˆ kawˆ shiˍ la leh awˬ meh awˬ meh step by step hk'e te leh maˍ k'ai ve leh hk'e te leh kawˆ shiˍ la ve chaw G'uiˬsha ve awˬ lawn htaiˍ hkawˇ sheˍ awˬ lawn, hpu ha teˇ sheˍ awˬ lawn, chi ve love, obey, humble, nyi chi teˇ hpaˍ nyi chi teˇ g'aˇ ve tuˬ nyi chi ve haꞈ sheˍ awˬ ceuˬ nyi chi teˇ hpaˍ haꞈ sheˍ chi ve maˇ cawˇ ve, haꞈ pehnˇ chi ve maˇ cawˇ ve, ngaˬ hkawˇ taw bon maˍ leh hkawˇ taw maˇ cuˇ yiˍ cawˬ leh hkawˇ taw maˇ a awˬ teˇ chaw leh awˬ bon maˇ cawˇ ce. Miˬguiˬ ve a loˍ ha yehˇ leh miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ ha yehˇ leh ngaˬ hkawˇ taw maˇ k'oˆ g'a ce le, teˇ chaw leh awˬ bon maˇ cawˇ ce. Do not have a blessing. Maˇ cawˇ ce awˬ bon ve k'o k'oˆ g'a ce. Hk'e te awˬ bon hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ a nyi, G'uiˬsha ve awˬ bon ha g'a ce a shu awˬ bon pehꞈ a ce teˇ hpaˍ lo shawˍ k'oˆ la mehˍ le k'o, awˬ bon hkawˇ hk'e te piˇ sheˍ, hkawˇ hk'e te na yuˬ sheˍ, yawˇ hkawˇ hk'e te leh gaˬ sheˍ teˇ hpaˍ a nyi a shawˍ k'oˆ la sheˍ hk'e te pa taw chi hk'e teˇ geh na yuˬ leh, teˇ geh chi hk'e te leh henˇ yuˬ leh, a nyi maˇ maˇ mvuhˇ hkui lo laˇ sheˍ awˬ ha hpu ve a nyi a dawˇ shiˍ dawˇ paˍ ve chaw lo spirit life htaꞈ yawˇ ve Holy Spirit lehˬ chi ve a nyi ha uˉ peꞈ leh a nyi a sheh k'ai shiˍ k'ai leh a nyi nyi ma g'aˇ miˬ hpaw ve sheˍ ve nawˬ ve heart broken te leh, Oˇ pehnˇ te leh haꞈ yuˬ sheˍ awˬ hk'aw lo nyi heh, cawˬ kiˉ leh chi teˇ hpaˍ haꞈ na g'a tuˬ yaˇ ceˇ le bon k'oˆ ce. Hk'oˆ hk'e k'oˆ ce nyi haꞈ. Hk'e te awˬ hk'aw lo chi hk'e na g'a tuˬ haꞈ, chi hk'e k'oˆ a sheˍ yaˇ oˬ. A viˉ a naˍ awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ haꞈ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ve sheˍ hk'oˆ hk'e ve, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hk'oˆ hk'e te ce a shu maˇ nyi a k'oˆ a ce ce. Venˇbaˆ maˇ te ce te ce. Nyi yawˇ k'oˆ laˇ sheˍ meh. Venˇbaˆ maˇ te ce, yawˇ ve awˬ yaˇ hpehꞈ yaˇ pa taw k'oˆ te leh, venˇbaˆ k'oˆ te le. Maˇ heˆ. A nyi chi hk'e na g'a sheˍ leh, teˇ g'aˇ leh a, hk'e maˇ hk'oˆ teˇ pehˇ ve, understand maˇ te le ce yaˇ. Hk'oˆ hk'e te naˍ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hk'aˬ leh G'uiˬsha hk'e dawˇ chehˇ tuˬ yaˇ nyi heˆ le, ngaˬ nyi hk'e dawˇ chehˇ tuˬ ngaˬ G'uiˬsha maˇ yonˍ ve. I cannot see the Lord, the God. The God is God. Be God. The Lord is the, be the Lord. G'uiˬsha yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ce, the Lord is the Holy Spirit. A nyi maˇ mawˬ ce, a nyi ve baˆ tiꞈ cawˬ sheˍ tehꞈ G'uiˬsha a nyi te hpanˍ leh baˆ tiꞈ chi cawˬ sheˍ tehꞈ yawˇ maˇ mawˬ ce. Moˉseˍ shiˍ k'oˆ ce yawˇ face to face, ngawˬ maˇ daꞈ, ngawˬ maˇ ce, nawˬ paiˍ ve ce, nawˬ fall down te ve ce nawˬ. Hk'e te yaˇ pa taw G'uiˬsha haꞈ teˇ pehˍ awˬ mawˬ gaˇ ce, oˇ yaˇ a shu buiˇ g'a mawˬ a oˇ ve laˬ suhˉ saˍ laˍ k'awꞈ shiˍ g'awˇ laˬ ce. Mawˬ a oˇ ve yaw teˇ nyi awˬ leh mehˉ yawˇ a nyi geh lo laˇ sheˍ, yawˇ yuˬ hk'awꞈ tuˬ yawˇ geh chehˇ tuˬ, chi k'oˆ yaˇ mehˍ cawˬ kiˇ miˇ nyi g'a mawˬ a oˇ ve ce. Yaˇ nyi hk'e maˇ hk'oˆ, nyi ce teˇ ce k'awꞈ k'oˆ a laˇ, nyi heˆ G'uiˬsha maˇ mawˬ ce a. Mawˬ chehˇ yaˇ nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ leh leh mawˬ daꞈ ce G'uiˬsha te hpanˍ sheˍ a mehˍ. G'uiˬsha nyi awˬ hk'aw lo chehˇ teˇ ce G'uiˬsha nyi a ha shaˍ ce k'oˆ tehꞈ maˇ mawˬ teˇ g'aˇ le. Chaw ve yaˇ tcuh kiˇ naˍ jaˇ ve, yaˇ chaw yaˇ naˍ ma ce chi heh. A nyi, ngawˬ mawˬ chehˇ yaˇ awˬ G'uiˬsha te hpanˍ laˬ sheˍ, everything financial chi hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo heh, yawˇ te laˬ sheˍ a nyi ngawˬ mawˬ chehˇ ce. Yawˇ ngawˬ mawˬ chehˇ hk'a shuˍ hpehꞈ ce. Ngaˬ chi hk'e yonˍ ce, ngaˬ chi hk'e dawˇ lawˬ ce. G'uiˬsha ha mawˬ a mawˬ a mawˬ a k'oˆ sheˍ. Ngaˬ nyi mawˬ maˇ hpehꞈ a mehˍ, ngaˬ mawˬ ve ngaˬ paiˍ ve lo mehˍ. Tcuh yaˇ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ haw. Hk'e te pa taw Pawˇluꞈ, hpaˇ shu Pawˇluꞈ k'oˆ laˇ haw, yawˇ awˬ hk'oˆ g'a kaˇ leh, G'uiˬsha te laˇ teˇ k'oˆ laˇ haw, yawˇ tawˇ yaw a shu awˬ hk'aw lo, yawˇ ha ve g'a mawˬ shu awˬ hk'aw lo yawˇ paiˍ ve ce, hk'e te awˬ ha hk'oˆ la leh yawˇ a kawˆ cawˬ htaw leh ce, G'uiˬsha te laˇ ka laiˉ ve shehˍ leh awˬ hk'aw lo k'oˆ ce. Hk'e te pa taw nyi a, chi hk'e k'oˆ a yaˇ G'uiˬsha ha mawˬ gaˇ leh mawˬ gaˇ leh g'uˇ suhˍ teˇ nyi awˬ leh miˇ mehˉ ve, yawˇ geh g'a chehˇ lo ve spirit life ve teˇ hpaˍ yawˇ a nyi a kehˬ laˬ sheˍ. Awˬ hk'aw lo baˆ tiꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ sheˍ ve tawˇ k'ai laˬ htehˇ, yawˇ geh chehˇ cawˬ hk'e te yaˇ nyi, a nyi miˬguiˬ chi htaˇ lo chi ve, nyi chi htaˇ lo chehˇ sheˍ le, baˆ tiꞈ cawˬ chehˇ sheˍ le, yawˇ hk'oˆ naˍ chi yawˇ geh chehˇ ve chaw a nyi. A nyi ve chi ve spirit life ve chi ve leh, baˆ tiꞈ lo a teˇ geh connection te chehˇ ce, teˇ geh caˉ daꞈ leh yawˇ te hpanˍ laˬ sheˍ, yawˇ mehˆ g'uiˬ te laˇ sheˍ. Hk'e te leh, chi hk'e te yawˇ hk'e te naˇ nyi nawˬ viˉ nawˬ yeˬ nawˬ pa le example te ce, nawˬ yeˬ nawˬ pa geh chehˇ nawˬ yeˬ nawˬ pa maˇ g'a hpaˇ daꞈ chehˇ mehˍ. Your parents, your brother, your sister, teˇ geh g'a chehˇ chehˇ mehˍ, nawˬ yehˇ a space te ve maˇ g'a mawˬ daꞈ ce. Chi hk'e yaˇ nyi G'uiˬsha ha hpaˇ daꞈ ce le, a nyi G'uiˬsha hpaˇ daꞈ ve, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na chi hk'e maˇ g'a mawˬ ve yaˇ. Hk'e te pa chi hk'e chi hk'e k'oˆ ce yaˇ. Hk'e te pa taw nawˬ yeˬ nawˬ pa maˇ hpaˇ daꞈ leh nawˬ yeˬ nawˬ pa hk'aˬ chehˇ a pa le tuˬ g'a ca ve, your parents, where they are living, no follow him, nawˬ mawˬ chehˇ maˇ heˆ, nawˬ yeˬ nawˬ pa ha le. Hk'e te pa taw chi hk'e, a nyi G'uiˬsha hkawˇ na ve nawˬ, chi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh follow te leh nawˬ na yuˬ ve nawˬ g'a mawˬ lo chehˇ yaˇ nawˬ. Awˬ leh mehˉ ve te nawˬ ve spirit life ce, ngaˬ nyi nyi heh ve spirit life yaꞈ mawˬ mawˬ. Hk'e te pa taw leh, hk'e te ve, nyi heh nyi ngaˬ ve spirit life yaꞈ mawˬ mawˬ tawˇ yaw leh choˬ hoꞈ chehˇ yaꞈ leh mawˬ mawˬ sheˍ, baˆ tiꞈ cawˬ leh tawˇ yaw taˇ te choˬ mawˬ k'o hk'aw lo leh mawˬ mawˬ sheˍ. Hk'e te yaˇ pa taw leh mvuhˇ ve ha, a nyi, cawˬ kiˇ naˍ jaˇ yaˇ pa taw teˇ pehˇ cawˬ ve understanding maˇ chehˇ yaˇ mehˍ, confuse cawˬ yaˇ spirit life ve ce ha. Hk'e te yaˇ pa taw leh a nyi chi hk'e na g'a ve, nawˬ yeˬ nawˬ pa cawˬ ve nyi heh cawˬ taw a sheˍ, nawˬ yeˬ nawˬ pa ha a shu mehˆ leh te laˬ sheˍ, the Lord make your parents, okay. Hk'e te yaˇ pa taw hk'e te laˬ sheˍ, hk'e te yaˇ pa taw teˇ pawˆ nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ ceuˬ step by step, nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ father, be father your children, nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ be father your, the kid teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hk'e te leh ha shaˍ chehˇ yaˇ. Hk'e te chehˇ yaˇ G'uiˬsha nyi a nyi ha, mawˬ maˇ mawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo a nyi ha ha shaˍ chehˇ yaˇ, a nyi ha protect te leh a nyi ha cover te leh, nyi hk'e te leh a nyi ha ga chehˇ yaˇ G'uiˬsha a nyi ha. Hk'e te pa taw chi ve teˇ hpaˍ ha na g'a ve tuˬ yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ sheˍ leh a shu cawˬ k'oˆ laˇ sheˍ. Hk'e te pa taw, teˇ maˬ a nyi, venˇbaˆ maˇ te yaw chehˇ yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ve, nyi hk'e k'oˆ laˇ sheˍ mehˍ. Nyi chi ve ha a nyi chi hk'e na g'a tuˬ, liꞈ hpu tawˇ hkawˇ na ve teˇ hpaˍ nyi nyi ha piˇ laˇ sheˍ. Kaˇ laˇ nyi liꞈ shawˍ cawˬ cawˬ, the English teˇ hpaˍ liꞈ, nyi chi ve hk'aw lo shawˍ cawˬ chehˇ nyi yaˇ lehˬ, hk'e te Laˇ huˍ liꞈ g'aw g'a chi ve Laˇ huˍ liꞈ g'aw mawˬ. Hk'e te pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hkawˇ hk'e k'oˆ chehˇ ce, hk'e te G'uiˬsha ha hkawˇ hk'e te caˉ daꞈ sheˍ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hkawˇ hk'e hpehꞈ sheˍ le g'uˇ ce. Hk'aˬ nehˬ dawˇ law chehˇ, you think, you think, hk'aˬ nehˬ dawˇ law chehˇ, a nyi ve memory liꞈ shu hk'oˆ geh laˬ leh, hkawˇ hkeh ve yawˇ ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve naˍ, hkawˇ hkeh ve yawˇ ve children hpehꞈ ve naˍ, yawˇ ve hkawˇ hkeh ve yawˇ ve people hpehꞈ ve naˍ, hk'aˬ nehˬ dawˇ law chehˇ, yawˇ k'oˆ laˇ sheˍ. Dawˇ tcuhˉ maˇ na ve awˬ maˇ te laˇ sheˍ le. Liꞈ hkawˇ teˇ hkawˇ le leh, hk'e te yaˇ pa taw leh, chi ve haꞈ a nyi hk'aˬ nehˬ dawˇ law cawˇ ve yoˬ. Hk'e te ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ na sheˍ ve, neˇ haiˬ ve tawˇ hkawˇ na sheˍ ve ce mehˍ a nyi. Nyi heˆ a liˇ k'oˆ chehˇ mehˍ awˬ g'a le a mehˍ a shu maˇ k'oˆ a. All people chi ve earth chi htaˇ lo chehˇ laˇ sheˍ, the human hk'a peu-eˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ na le dawˇ a maˇ yuˬ sheˍ ve, neˇ haiˬ ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve ce mehˍ. Neˇ haiˬ ve tawˇ hkawˇ na yuˬ chehˇ ve ce mehˍ. Neˇ haiˬ haꞈ caˉ daꞈ ve ce mehˍ chi ve, John, First John chapter 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ sheˍ. A nyi chi hk'e g'a mawˇ sheˍ yaˇ chi ve, teˇ g'aˇ leh 15 maˇ liꞈ chi awˬ kaˬ lo cawˇ yaˇ, kaꞈ neˇ 5 maˇ liꞈ chi teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo cawˇ sheˍ yaˇ, teˇ g'aˇ leh 5 maˇ liꞈ chi 15 maˇ awˬ kaˬ lo cawˇ yaˇ chi ve a. Hk'e te pa taw chi ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha maˇ caˉ daꞈ leh, neˇ a nyi haꞈ hpaˍ yaˇ te yuˬ a leh chi ve a shaˍ tiˉ te laˇ ve mehˍ yawˇ k'oˆ ve chi a shaˍ tiˉ taˍ awˬ tiˉ hk'a nehˬ k'oˆ laˇ sheˍ yawˇ k'oˆ ve, naˆ suhˍ maˇ awˬ hk'aw lo, haꞈ jaˇ chi yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ ce, Oh my people, listen to me ce. Yeˍsuˆ k'oˆ laˇ sheˍ, the Lord said, chi ve teˇ hpaˍ hk'a nehˬ, shaˍ tiˉ te ve mehˍ kaꞈ neˇ suhˍ maˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve na. Hk'e te leh, a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, hu, poison teˇ hpaˍ nawˬ haꞈ hpaˍ yaˇ maˇ g'a te tuˬ, nawˬ haꞈ laiˉ maˇ g'a te tuˬ, shaˍ tiˉ te ve mehˍ, very, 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 very carefully ce yawˇ k'oˆ ve. Hk'e te pa taw chi ve teˇ hpaˍ haꞈ nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ leh shaˍ tiˉ te leh, a ve a na teˇ hpaˍ a shu hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ nawˬ haꞈ bon hkawˇ ca maˍ tuˬ sheˍ maˇ k'oˆ, bon hkawˇ maˇ maˍ sheˍ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu ve neighborhood teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ leh leh a bon hkawˇ maˍ sheˍ maˇ k'oˆ, hkawˇ hk'e te maˍ tuˬ leh hkawˇ hk'e te nawˬ haꞈ k'oˆ maˍ leh hkawˇ hk'e te nawˬ haꞈ te yuˬ gaˇ leh hkawˇ hk'e te nawˬ haꞈ daꞈ ve gaˇ sheˍ, hkawˇ hk'e te nawˬ haꞈ maˇ daꞈ ve gaˇ leh hpaˍ yaˇ te leh, nyi heˆ tehꞈ lo k'ai sheˍ k'ai gaˇ sheˍ te tuˬ sheˍ naˍ. We think, okay, nawˬ G'uiˬsha cuˇ laˬ leh te yuˬ hk'aw lo nawˬ haꞈ dawˇ pawnˍ law ce, ngaˬ haꞈ dawˇ pawnˍ law ce, ngaˬ haꞈ dawˇ shiˍ, nawˬ haꞈ dawˇ shiˍ law ce. Nyi chi ve awˬ hk'aw lo hk'e te pa taw nyi hk'e g'a shiˍ law ce. G'uˇ leh chi hk'e k'oˆ laˇ yaˇ. Hk'e te pa taw leh, Yeˍsuˆ awˬ lehˬ a nyi ve htaiˍ hkawˇ paˍ yaˇ-oˬ, neˇ haiˬ nyi chi ve kanˉ te chehˇ ceh yawˇ suhˍ yuˬ hk'a tuˬ la ce ve mehˍ. Neˇ haiˬ nyi chi ve a, venˇbaˆ te chehˇ chi ve a nyi venˇbaˆ cawˇ sheˍ a yawˇ la leh awˬ kaˬ lo taˇ chiˇ hk'a ve ce hk'aˆ a ve ce a nyi haꞈ. A nyi yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve leh, yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve leh a nyi salvation chi ve g'a leh, yawˇ awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hk'a ve ce, awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo nawˬ a kaˉ tuˬ piˇ sheˍ teˇ nyi haꞈ te leh nawˬ shiˍ ve leh nawˬ shaˍ hkiˆ hkanˍ piˇ ve ce nawˬ witness te leh, shaˍ hkiˆ hkanˍ piˇ ve ce nawˬ hk'e te pa taw nawˬ promise te piˇ ve ce G'uiˬsha geh. Chi ve a k'oˆ nyi yaˇ yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ k'oˆ ce, chi k'oˆ yaˇ mehˍ. Hk'e te nawˬ promise maˇ te sheˍ leh nawˬ witness maˇ te sheˍ leh nawˬ shaˍ hkiˆ maˇ hkanˍ ve, chi ve awˬ shaˉ k'oˆ le yaˇ mehˍ. Teˇ ceuˬ awˬ nyi chi ve awˬ na maˇ sheˍ te leh maˇ te sheˍ. Hk'e te leh G'uiˬsha awˬ te hpanˍ laˬ piˇ cawˇ a nyi haꞈ, hk'e liˇ yawˇ a nyi a awˬ suhˍ kawˆ tawˇ a sheˍ, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ awˬ suhˍ kawˆ tawˇ a sheˍ, hk'aˬ lo tawˇ a sheˍ, suhˍ hkiˆ geh tawˇ a sheˍ ve, yawˇ ve chaw awˬ suhˍ hpehꞈ tawˇ a. Hk'e te a nyi nyi pawˆ teˇ pawˆ maˇ pawˆ chehˇ chehˇ ve, chaw awˬ suhˍ maˇ hpehꞈ-oˬ laˇ sheˍ leh liꞈ hpu k'oˆ laˇ sheˍ. Nyi pawˆ teˇ pawˆ pawˆ a piˇ leh a yeˇ a pa geh pawˆ a piˇ leh second born chi ve awˬ hk'aw lo te piˇ ve nawˬ, yawˇ a haꞈ yuˬ leh yawˇ a shiˍ piˇ ve yawˇ ve yaˇ hpehꞈ ve ce. Nawˬ ngaˬ, you are, we are son of God. We are son of God. Yawˇ hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e te pa taw a nyi hk'e hpehꞈ la tuˬ yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ve chi k'oˆ yaˇ na yuˬ sheˍ k'oˆ yaˇ, nawˬ nawˬ yawˇ nawˬ pa hkawˇ na yuˬ leh, nawˬ listen to your parent leh te leh nawˬ ve nawˬ pa hkawˇ na yuˬ te leh hk'e te k'oˆ yaˇ G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ sheˍ le. G'uiˬsha awˬ a nyi awˬ hk'oˆ lo hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo awˬ htehꞈ te chehˇ cawˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo k'oˆ peꞈ leh, a nyi haꞈ te hpanˍ laˬ sheˍ yaˇ leh, chi hk'e k'oˆ a yaˇ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ venˇbaˆ maˇ te awˬ ceuˬ chi k'oˆ laˇ sheˍ leh, maˇ te leh, a nyi chi ve teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e dawˇ a, venˇbaˆ te teˇ hpaˍ ve Ten Commandment chi ve awˬ hk'aw lo, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ hk'aw lo shaw te yaˇ ve ce. Hk'e te leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ Ten Commandment ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve cawˬ ce, yawˇ a nyi a fiˍ teh laˬ sheˍ. Na yuˬ ve leh te tuˬ, hk'e te leh maˇ na yuˬ leh te teˇ ceuˬ ve ha fiˍ daꞈ pehˇ daꞈ g'a tuˬ, neˇ haiˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ leh neˇ haiˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ maˇ heˆ ce chi hk'aˬ hk'e fiˍ daꞈ pehˇ daꞈ g'a hk'aw ce ve ha, a nyi G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve chi ve a viˉ na teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te pa taw chi hk'e hpehꞈ la tuˬ haꞈ chi hk'e k'oˆ a sheˍ yaˇ-oˬ. A viˉ a na awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh haꞈ chi hk'e shiˍ chaw kanˉ cawˬ yaˇ-oˬ, teˇ g'aˇ leh leh a Ngaˬ ve awˬ chawˇ a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh nyiˇ hehnˇ geh g'a chehˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a jehˇ daꞈ g'a hk'awˇ daꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo, yawˇ k'oˆ kehˬ k'oˆ maˍ chehˇ sheˍ haꞈ. Chi hk'e k'oˆ a sheˍ a, Liꞈ hpu liꞈ shu hk'aw lo k'oˆ laˇ sheˍ htaˇ, G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi chi ve, Hk'e, choˬ lo, ka naˉ e ve Yoˇhanˬ liꞈ